kõik oluline, mis on toimunud Eesti arhitektuurimaastikul 2017, see võetakse kokku auhinna tseremoonia õhtul. Tuuakse siis eraldi välja kõikide selle valdkonna erialaliitude žüriide poolt esile tõstetud tööd, kategooriate võitjad. Well, I would say that Estonian architecture has some kind of maybe sharpness or I would say rationality in a good way. They seem to have very clear principles of design and both in conceptual and functional aspect, in material use and structural use, and all these ideas are visible in the final design, in the buildings. Aastalt aastale ma näen, et tellijad on nõus panustama rohkem ruumi, nii linnaruumi kui ka siseruumi. Ja tegelikult see on oluline meile kõigile. See ju paneb tegelikult aastakümneteks meile jälje ja nii nagu ma ise olen aru saanud paljuski, et tööd on teatud mõttes tellija nägu, siis neid teadlikke tellijaid tekib aastatega rohkem läbi nende samade preemiate. Sest need samad preemiad ongi hea võimalus esile tuua häid ruume, aga ka tegelikult see on tunnustus nendele tellijatele. Kindlasti žürii oma tegevuses ja lähtub sellest, et mida suurem objekt, seda parem. Me ikkagi otsime nagu selliseid ideid, mida nagu tahaks esile tõsta. Ja nii mõnigi kord võib-olla, see on kõikide žüriide nagu võimalus märgata uusi ilminguid ja nende esile tõstmisega võib-olla üritada kaasa aidata selle suuna avanemisele või võimendamisele. Mõne ruumiga on nii, et sa astud sisse ja see on nagu, see ongi see. Ja juure puhul me sisse astusime, siis kõik jäid lihtsalt vaatama seda ja alguses ei öelnud midagi. Ja käisid vaikides ringi ja ütlesid, et see on äge ruum. Asjad on pandud paika ja ta toimib. Jällegi, et kui need detailid siit nagu üksikult võtta, siis nad on täitsa ju tavalised lambid ja toolid. Aga see ongi see erakordne ruum, kui need kõik on õieti sellesse ruumi pandud ja see valik on õige. Tegelikult selle restorani idee kasvas koos selle restoraniga. Me alustasime projekti teadmata, mis siia täpselt tegelikult tuleb. Ruum oli siin antud juhul täiesti, ütleme niimoodi, et siin olid ainult seinad. Siin on mitte midagi rohkem. Kõige keerulisem, mitte keerulisem, aga raskem oli pigem nagu see, et siia vanasse tööstushoonesse tekitada sellist head olemist ja alati peab sellega arvestama, et ruum oleks nagu funktsionaalne ja hästi nagu töötav, et siin oleks mugav olla, et siin oleks hea, et ruum ei oleks negatiivne. Ma arvan, millest nagu paljud inimesed ei saa arugi, aga tegelikult kogu see teine tasapind on uus. Et seda metallkonstruktsiooni, seda mitte midagi siin ei olnud, et see on siia juurde tehtud, meie poolt projekteeritud. See ruum on ise hästi avar. Et seda avarust mitte ära lõhkuda, siis kui panna see lihtsalt põrandale
need kastid, siis ta nagu justkui eraldab need kaks ruumi liiga nagu liiga konkreetselt, et see võib-olla selline maa ja taeva vahel rippumine tundus nagu selline õhuline lahendus. Et loomulikult neid pudelikorke meenutavad puupulgad, mis annavad sellise täiesti omanäolise ruumilisuse sellele ruumile. Ta on iga nurga alt natuke teistsugune, et kui siit eest läbi liikudes tekib veitsa sellise kolmemõõtmelise natukene pead ringi pööritava tunde. Ta nagu liigub suga kaasa. Ma arvan, et Eesti on hästi nutikad. Ja ma arvan, et see nutikus tuleb just sellest, et meil on piiratud ressursid. Eks me peame nende väikeste vahenditega maksimaalse looma. Selles mõttes, ma arvan, et meil on nii mõndagi õpetada sellistele vanadele rikastele riikidele, kus vahendid on praktiliselt piiramatud ja teha võid, mida hing ihaldab. Ma arvan, et kui selle sama mentaliteediga teha piiramatu ressursiga projekte, siis lõpptulemus võib olla täiesti fantastiline. Et kindlasti tuleks sellised projektid Eestisse, et pole see aeg ka kaugel. Juure puhul kindlasti on üks määrav osa ka see, et see on väga võimas ajalooline ruum. See mängib selle interjööri kasuks. Ja nüüd inimese jaoks, kui ta tuleb oma kontorist, mis on tänapäevase normide järgi ehitatud siia, siis ta tunneb seda vahet, kus on õhku, kus on kubatuuri, ruumi kõrgust ja valgust. See minimalismi aeg on meil ju mõnes mõttes nagu ümber, et just see, kuidas sa uuesti elustad need ajaloolised interjöörid, ongi see võti. Meie pärand on selline, kus võib-olla kõik see suur osa vanast on juba nii-öelda maha tõmmatud või pommitatud, et siis me nüüd üritame kõike uut ja vinget teha. Ja kes leiab kuskil mingi vana ruumi, millel on mingisugune ajalugu, mingisugune iseloom, siis ma arvan, et seda tuleks välja tuua ja seda tuleks väärindada. Žürii soovis esile tõsta Rahvusarhiiv Noora interjööre. Ja seda oma sellise lihtsuse, selguse ja ilmselt ka ühe põhjusena selline hea koostöö ja teineteise mõistmine arhitektiga, kus nii-öelda suur idee oli toetatud interjööri ja väikevormide poolt. Kõigepealt on muidugi hästi oluline kogu see taust, et see, millega sa üldse tegelema hakkad, et meiegi käisime nagu mitmeid kordi eelnevalt arhiivis vanu ürikuid vaatamas ja tutvumas ja valgete kinnastega keeramas ja neid lehti ja see on nagu ääretult põnev. Ja kõige olulisemaks muidugi puht pragmaatiliselt kerkib seal, et kuidas seda materjali ja seda füüsilist materjali just niimoodi säilitada, et ta tõepoolest säiliks. Nii et ütleme, arhitektuuris just tuleb arvestada kuni selleni välja, et igasugused vihmaveed ja kõik võimalikud muud sellised kommunikatsioonid oleksid niimoodi projekteeritud, et nad mitte mingilgi juhul, ka kõige halvemal juhul ei saaks kahjustada ürikuid. Eks meil oli muidugi see selles mõttes võib-olla, ma ei ütleks raske, aga see nagu kogu aeg nagu see mõte oli kuklas, et arhiiv pidi ju kolima väga toredast hoonest ju ära ruumikitsikuse tõttu ja see uus keskkond, mida me olime loomas, ta on paratamatult uus ja ka inimestele, töötajatele, kes on selles arhiivis töötanud, oli kogu see situatsioon uus ja samal ajal ei ole mõtet uude kohta teha täpselt seda, mis oli nagu vana. Et just nimelt pehmendada seda või kuidagi nagu luua uutest väärtustest seda, mida inimesed saaksid nagu omaks võtta, kuidagi ennast nagu hästi tunda. Üldiselt oli meil selline monokroomne
kontseptsioon interjööris, et must-valge, avatud kommunikatsioonid, et maja oli justkui nagu kest, mille sees on siis elu, aga et siis arhiiviriiulid on värvilised, et ja erinevatele korrustele eri värvi, kollane, roheline, sinine, oranž, violettne veel, et kui siis töötaja, kes siis selles monokroomses büroos töötab, aga siis läheb dokumendi järele, siis ta satub värvilisse maailma. See annab talle niisuguse positiivse impulsi. Ja siis on nagu huvitav ka, et mingi toimik asub seal oranžil korrusel ja mingi asub rohelisel korrusel. Rahvusarhiivi hoone iseenesest on juba tore, nii et arhitektid on väga palju tööd seal ära teinud. Ja nüüd on küsimus, kuidas siis sellele ruumile läheneb sisearhitekt. Kas ta annab nagu kõik võimalikud detailid endast või ta säilitab selle lihtsuse ja lisab midagi enda poolt, just seda, mis on sinna vaja. Ja see üks väga leidlik fassaad, kus betoonpind imiteerib paberilehti, on toodud ka sisse interjööri ja see õhuruum, mis siis läbi mitme korruse avaneb, on selline suursugune ja väärikas. Noora hoone on hästi äge selles mõttes, et ta koosneb kahest suurest mahust ja kahte suurt mahtu, ütleme siseruumi poolt vaadates ühendab kõrge aatrium. Ühel pool on siis arhiiv, teisel pool on büroo ja muidugi väga olulised on siis avalikud ruumid, kuhu saab iga külastaja. Ja seda kahte hooneplokki siis ühendab see aatrium, mida siis läbivad sellised sillad, mis on vasega kaetud, et töötajad saavad siis nagu neid sildasid läbida, liikuda siis oma tööruumist arhiivi, võtta sealt vajalik dokument ja liikuda tagasi, aga samal ajal on ta justkui nagu seotud terve hoonega, et ta näeb ülevalt alla kogu seda kõrgust ja samas ka selle arhiivi külastajad, kes siis liiguvad esimesel tasapinnal, siis on ka omamoodi seotud kogu hoonega, et nad näevad alt üles kõiki neid korruseid ja neid sildasid. Ma arvan, et iga maja eluiga on erinev ja mõne maja eluiga lõpeb väga kiiresti ja põhiliselt sellepärast, et ta ei laguneks, vaid sellepärast, et tema mõte kaob. Aga ma arvan, et arhiivi mõte niipea ei kao, et selles mõttes selle maja eluiga võiks pikk olla. Selline üldine arusaam on, et arhitektuur luuakse kauemaks kui sisearhitektuur. Aga ma ei ole nõus sellega, et sisearhitektuur on täpselt sama oluline ja teatud mõttes isegi inimesele nahale lähemal. Ja seda luues peab täpselt samamoodi mõtlema, et ta peaks kestma võimalikult kaua. Siin tekibki nüüd see vahe hea sisearhitekti ja võib-olla mitte nii professionaalse sisearhitekti vahel. Oskus valida materjale, mis ajas püsivad ja mitte ainult ei püsi, aga tegelikult lähevad paremaks. Noora hoone puhul valitud naturaalne vask on hea näide sellest, et alguses võtab ta enda külge näpujälgi, aga aastatega tuleb neid juurde ja ta lõpuks temast saab selline vanutatud vask, mis läheb ainult kaunimaks. Et kõik see, mis seda vaske puudutab, näpujäljed, asjad, kõik jääksid peale ja hakkaksid oma elu elama. See on mõnes mõttes ka nagu arhiiv. Et muidugi on seal ehitaja näpujälgi ja inimeste näpujälgi, kes seda külastavad, aga see oligi mõte. Et maja ise jäädvustaks ka ajalugu, mitte ainult ei säilitaks seda, mis sinna on toodud. Üks
mitte vähem oluline, aga võib-olla sisearhitektide seas mitte väga populaarne valdkond on eluruumid. Oma kogemusest võin öelda, et kodude tegemine ei ole absoluutselt lihtne ülesanne. Et ta pigem võtab rohkem aega kui avalike ruumide tegemine. Seal minnakse viimaste väikeste detailideni välja ja me otsustasime, et me tahaksime selle valdkonna, ütleme siis selle kategooria eraldi välja tuua ja tunnustada inimesi, sisearhitekte, kes seda ruumi ühendunult lahendavad. Meil selle objektiga ja enamus objektidega tegelikult, kus antakse ikkagi suht vabad käed, on alati võib-olla see lähenemine, et tegelikult see on ikkagi kunst, mis me teeme, et see võib kõlada nagu naiivselt, aga tegelikult see on, et me üritame teha midagi nagu erakordset, et see ruum, mida me loome, tegelikult võiks tekitada emotsioone, et talle nagu jääb see meelde. Et selle korteri puhul oli ka, et me tahtsime tekitada sellist helget ruumi, kus inimene, ta tuleb koju, ta tahab siin vabaneda siis kõigest, mis teda nagu päeva jooksul on nagu ümbritsenud ja see on niisugune nagu puhta mõttekoht ja see ongi niisugune puhas ja selge ja klaar, et siin sa nagu puhkad hästi nagu välja ennast. Selle korteri puhul võib-olla kõige keerulisem oligi nende valgete toonide kokkuajamine, et kõik materjalid, kui nad on valged, et nad tegelikult ei ole ühte tooni valged. Algusest peale oli tellija soov mitte kasutada võib-olla selliseid traditsioonilisi materjale, et puitpõrand, keraamilised plaadid ja tänu sellele siis leidsimegi materjali, mis on siis valatud EPO-põrand. Tavajuhtudel seda ikkagi kodudes inimesed ei kasuta, et on ikkagi niisugune tööstuslik materjal, kuid siin korteris mõjub ta just sellise väga puhta ja kliinilisena, et kuna me tahtsimegi luua seda puhast fooni, mille peal siis kogu see mööbel ja kunst saaks esile tõusta, siis siia korterisse tundus see nagu ainuõige valik. Algusest peale oligi selge, et siin on enamus on valge ja siis meil kuidagi kujunes välja see niisugune mingi virsik ja roosa ja siis tuli juurde see niisugune värske roheline, mis tundus nagu eriti loogiline, sellepärast et aknast välja vaadates siin on kõik roheline männimets, ja see männimets ehk siis see vaade aknast hakkas nagu hästi suurt rolli mängima selles kontseptsioonis ja selles sisekujunduses. Talvel siit välja vaadates on kõik valge, see korter on valge ja siis meil on maas see roheline vaip, siis on niisugune tunne, et kaob ära see ruumide vahel piir nagu. Ja suvel on jälle vastupidi, et siit aknast paistab see roheline männimets, siis on niisugune tunne, et sa oled kuskil galeriis ja et aknast siis paistavad mingid kunstiteosed. Vorm ja ruum, mille loomisel on lähtutud sellest, et ta ajas moraalselt ei vanane. Seal tekib jah vahe ka selle vahel, et kas ma lähtun oma töödes hetketrendidest või ma katsun luua midagi sellist, mis läheb korda ka hiljem. Üldiselt me üritame teha interjööre, mis ei jälgi mingisuguseid trende, vaid ta oleks ikkagi ajatu, et aastate möödudes ei tekiks tunnet, et midagi oleks nagu valesti või midagi ei sobiks. Et siis ikkagi... Sest jah, et mõnikord on mingite suurema eramu- ja villaprojektide puhul on see, et see objekt ise, me oleme siin paari objekti endast 2-3 aastat teed ainult nagu sisearhitektuurset projekti ja kui sa selle aja jooksul jälgid neid trende, siis selleks ajaks, kui see maja valmis saab, siis tegelikult on vanamoodne nagu. Et ega me üritame ikka tellijatel tavaliselt seda maha tõmmata kõvasti, et kui tellijad ikka tahavad, nad ikka teavad ju, vaatavad ikka ajakirju ja ikka vaatavad internetis, siis tegelikult on seda trendipõhist asja ikka liigub nagu hästi palju. Et siis me tegelikult üritame nagu hästi palju seda nagu maha tõmmata, et pärast on nagu kõik õnnelikumad, kui see interjöör on nagu siuke nagu aegumatu joonega. Persooni tegevuspreemiana soovis sihtkapitali esile tõsta ka arhitektuuriteaduskonna dekaani ja professori Toomas Tammise tegevust. Kunstiakadeemiaga seob mind päris suur osa ajast minu elus.
et see juhtus nii, et meie põlvkond sattus siia ka õpetama suhteliselt noorelt. Professorina ma arvan, et ma olen olnud siin vastu umbes 10 aastat ja dekaanina lõpuks 6 aastat. Toomas Tammis on suutnud väga tasakaalukalt edasi viia arhitektuuri teaduskonna tööd. Ma arvan, et tema tegevus on ikkagi seotud selle õppetöö korraldamisega, võib-olla ka sellise õppetöö laiendamisega rahvusvahelises mõttes. Tema juhitud ajal on kooli külalislektorite ja huvitavate loengute teemade ring aga jõudsalt kasvanud. Kõigele lisaks on Toomas Tammis ka ise aktiivne looja ja arhitekt, et see on igati tähelepanuväärne jõuda koos akadeemilise tööga ka edasi tegutseda arhitektina. Paljud inimesed on öelnud, minust vanemad ja targemad inimesed, et arhitektuuri ei saa õpetada, et seda saab ainult õppida. Et see tähendab, et see, kes arhitektuuri õpib, päriselt ka tahab seda teha, on sellest huvitatud ja nõus selle nimel tööd tegema. Ja see, kes seda õpetab, saab seda protsessi suunata nii, et ta nagu välistab kõige lihtsamad ja suuremad vead, mida tema oma senise elukogemuse ja erialase tarkuse läbi on näinud või tundnud või ta teab, et sealt midagi ei tule, aga samas ei tohi välistada niisugust lõputut katsetamist ja eksimist, sellepärast et üks oluline asi on ka võimaldada uue tekkimist, ehk siis asjadel ja nähtustel või ruumidel või tõdemustel, mida me siiamaani ei ole näinud ega tundnud, aga mis tegelikult ühiskonna arenedes on oluliseks muutumas ja tegelikult nagu vajavad uut ruumilist käsitlust. Me püüame koolis leida iga inimese ka või igale inimesele temale kõige paremini sobiva maailma või mitte meie ei leia seda, vaid me pigem olema abiks selle ülesehitamisel. See tähendab, et ma arvan, et on väga suur väärtus, et need inimesed, kes siit välja lähevad, on pigem kõik iseseisvad loomingulised isiksused ja ei taastooda midagi, mis on juba ammu nagu olnud, vaid on tegelikult võimelised maailma uuesti looma või seda muutma või paremaks tegema. Mina siis õpin sisearhitektuuri teisel kursusel. Sisearhitektuuri valiku tegin ma enda jaoks kindlaks tegelikult siis, kui ma ise veel elasin Inglismaal. Et Inglismaal on selline teadusharu nimega spatial design, mis siis ühendab maastikuarhitektuuri, sisearhitektuuri, arhitektuuri ja hägustab neid piire nende vahel. Ma leian, et just see nagu avardab seda sisearhitektuuri mõistet, et mida tihti arvatakse, et sisearhitektuur on võibolt siis kardina valimine või diivanikatte valimine, et just mulle meeldibki selle puhul, et tegelikult see on nii palju laiem ja ta hõlmab palju suuremaid valdkondi, kui et ainult see siseruum, et ma arvan, et enam ei saa öelda ainult, et kus on kellegi ala, et millega tema tegeleb, et see kõik on palju kuidagi laiem mõiste ja see tuleks nagu ühendada. Mul on õnnestunud nüüd teine aasta tudengeid juhendada. Ma näen, kui huvitavaid mõtteid sealt tuleb. Mitte, et ma ennast vanaks pean, aga siiski ma näen generatsioonide vahel juba täna mingit vahet, et tudengite tööde puhul peab just hindama seda, kui avar on tema mõtlemine ja pigem just hindama seda, kui see mõtlemine hakkab sellest nii-öelda mainstreamist kõrvale kalduma. Ma arvan, et nende tudengiprojektide puhul on eelkõige tähtis ikkagi lasta fantaasial lennata, et kas see asi päriselt nüüd niivõrd vajalik on, et seda oleks kindlalt tootmisesse vaja hiljem. Et see pole kindlasti see esimene prioriteet. Aga ma arvan, et just see 3 aastat, kui me siin tudengiprojekte teeme, ma arvan, et see on just selline aeg, kui
tuleks katsetada erinevaid asju ja et õnneks meile antakse väga palju võimalusi oma ideid teostada. Ja siin ongi kõik need maketid, mis me eelmise aastal siis selle kursuse raames tegime, et vaateplatvorm Tuhu Rappa. Ja minu oma siin on kahjuks juba natuke katki läinud, et kõik need siin ja näiteks see on siis sellest eelmisest aastast. Ma ei saaks öelda, et nüüd kindlust ei ole, et mis pärast kooli juhtuma hakkab. Aga ma arvan, et see sõltub väga palju just õpilastest endast ja kuidas, et kui hakkajad me oleme, et ma ei usu, et kellelegi tuldaks kandikul seda tööd pakkuma, et ma arvan, et see on väga harv juhus, kui niimoodi üldse kunagi juhtunud on. Et sellel erialaga, mis on, et just sisearhitektuuri õpe on meil väga laia põhjaga, et me õpime väga palju erinevaid asju ja ma arvan, et see 3 aastat annab niisuguse hea baasi. Ma isiklikult arvan, et tuleks ka maailmasse laia maailma peale minna ja kas siis edasi õppima või reisima või avastama, et kindlasti need kõik mängivad suurt rolli, et mida sa edaspidi siis tegema hakkad. Ma arvan, et see töö tuleb pigem ise luua, sellepärast et ma arvan, et kõikidel loomingulistel aladel ma arvan, et see tööpõld ei ole nii suur, et neid töid oleks kõikidele niimoodi jagada lihtsalt, et see tuleb ise endale leida, tekitada, luua. Ja see sõltubki sellest, et kui palju motivatsiooni ja hakkamist on, et seda siis teha. Äsja me oleme saanud valmis oma pikaaegse unistusega, mis on siis võimalus gümnaasiumi õpilastel õppida arhitektuuri täiesti tavalises koolis valikainena. Ja selleks, et seda valikainet saaks igas Eesti gümnaasiumis õpetada ja õppida, oleme me koostanud ainekava ja õpetajaraamatu. Ma arvan, et meil on ühiskond on juba selleks piisavalt valmis, et hakata laiemalt inimkonda või inimesi ruumiteadlikkuse suhtes kasvatama. Ehk siis, et nad oskaksid paremini kaasa rääkida nendes protsessides, kuidas see meid ümbritsev ruum siin kujuneda võiks. Ja saaksid aru sellest, miks protsessid just sellised on. Ja kuidas sa seda ikka teed? Lähed kooli ja hakkad noorte uue põlvkonna pealt seda kasvatustööd tegema. See on tegelikult väga tänuväärt ja märgiline töö. Aga samas arhitektuuri sihtkapital näeb selle taga, puude taga metsa. Ehk et selle eellugu on oluliselt pikem ja need inimesed, kes on sellega seotud, on tegutsenud juba järjepanu 7-8 aastat. Me oleme väga palju panustanud sellesse, et ei toimuks õpetamine sellises üsnagi kuivas loenguformaadis, vaid vastupidi, et õpilased ise uurivad, ise tegutsevad, lähevad klassist välja, ise loovad, ise pakuvad lahendusi. Tulge veel lähemale natukene, muidu see kaob täitsa ära. Võt niimoodi, proovige nüüd läbi minna. Kuidas see ruum mõjub? Kui sa üldse neid seinasid ei puuduta, eks ole, saad vabalt läbi jalutada, me võime koos jalutada siit läbi. Ja võib-olla tasuks mõelda niimoodi, et kui Eesti rahvast nimetatakse laulurahvaks ja seoses sellega, et me kõik algklassidest alates oleme ühes või teises kooris laulnud, siis võiks olla ka selline uhke ambitsioon, et me oleme sellise tugeva algharidusega näiteks jõudmas arhitektuurirahva hulka, mitte see, et igaüks meist oleks arhitekt, aga pigem nii, et me oskame hinnata head arhitektuuri, et me oleksime arhitektuuri tarbijatena nõudlikud ja oleksime ühtlasi ka arhitektile, kas nüüd võrdväärsed, aga vähemalt head partnerid, et me teaksime, mida me tahame. Ja usun, et see arhitektuurikooli tegevus on täiesti tähelepandav ja küllap see ka hakkab oma viljasid kandma. Üks selle valikaine eesmärke ongi äratada inimestes seda ruumiteadlikkust, eks. Ja et uus põlvkond oskakski juba paremini märgata neid protsesse, mis kujundavad seda meie ühist elutuba, seda avalikku ruumi ja nad mõistaksid seda
kus on nagu nendel võimalik sekkuda, milline on nende roll? Mul on tunne, et see teema on hästi inimlik. Igas inimeses, ma arvan, on peidus see küsimus, et miks ma elan sellises kohas, kus ma elan, miks on see koht selline. Ma arvan, et iga inimene vajab sealt väikest tõuget mõistmaks, et kõik need suured laiad tänavad ja kivist majad, mis tunduvad olevat olnud siin aegade algusest ja muutumatud ja muutmatud, see ei ole tegelikult nii. See linn on meie teha, meie otsustame, millises linnas me elame. Ja see väike tõuge ongi see valikaine, mis siis paneb märkama, millest üleüldse üks elukeskkond koosneb ja annab ka võib-olla selle julguse ja enesekindluse ja teadmised, kuidas selle kujundamises osaleda. Maastikuarhitektuuri tunnustust vääriva teo preemia sellel aastal omistati näitusele Kes loob linna. See näitus ei ole näitus klassikalises mõttes. Ta küll avab nii piltide kui tekstidega Tartu linna, aga samal ajal esitab ta ka küsimuse, kes loob linna. Võib-olla üks ajend, miks me seda näitust hakkasime tegema, on põhjus, et linna kujunemise protsessi näevad nii-öelda tavakodanikud või inimesed, kes ei ole ruumiloomega otseselt seotud, väga keerulise ja hoomamatuna, et justkui ei mõisteta, et kuidas mingisuguste tulemusteni jõutakse ja tundub, et see kõik on nagu üle minu pea. Kui me tegime selle näituse jaoks intervjuusid nende erinevate huvigruppide esindajatega, kellest paljudki olid nagu väga mõjukatel kohtadel ja võiks arvata, et nad suudavad, mitte lihtsalt võiks arvata, vaid et tegelikult nende kätes on linna arengut suunata ja väga jõuliselt võiksid nad seda teha. Paljud neist ütlesid, et ei, mina ei saa küll midagi teha, minust ei sõltu mitte miski. Ja tegelikult kuidagi väga selgelt joonistuski välja siis nagu niisugune muster, et võib-olla öelda, et nagu suurte mõjukate otsuste puhul on nagu kaks niisugust põhilist skeemi. Et neid otsuseid tehakse nagu hästi mitmes etapis ja nii-öelda keegi ei näe lõpptulemust ja ei hooma, et igaüks annab nagu oma niisuguse juhusliku panuse, puudub nagu visioon, et lõpptulemus on juhuslik. Ja siis teine skeem, mis joonistub välja, on see, et kui ikkagi on keegi, kes väga tugevalt seda protsessi tahab mõjutada, kas või on see ärihuvi või mis iganes, kellelgi on lihtsalt mingi oma isiklik väga kitsas visioon, siis ta tegelikult saab seda protsessi vägagi tugevalt mõjutada, kuivõrd nagu väga paljud inimesed ei anna aru, kui olulised nende tehtud otsused on ruumi kujunemises. Aga võib-olla nagu selle näituse sõnum on ka, et väga palju on meie endi kätes, et tõsta käed üles ja öelda, et seda protsessi ei ole võimalik suunata. See ei ole päris nii. Kuigi seal oli sellist kriitilist nooti üsna palju, oli välja toodud ka seda, et on võimalused väga heaks koostööks olemas. Kindlasti käis sealt läbi ka see märksõna osalusplaneerimine. Selle mõtte edasiviimine on väga oluline ja ma arvan, et see näitus aitas väga kõvasti kaasa sellele, et need mõtted tekiksid. Me oleme Annelinna kergliiklusteel, mis on 6-aastase protsessi tulemus ja mille eesmärk oli luua siis Annelinna väärtuslik avalik ruum. Ja see on siis nagu üks positiivne näide, kus pikaajalise töö tulemusena on sündinud kergliiklustee, mis ühtlasi on nagu väärindatud heaks avalikuks ruumiks koos nende niisuguste väikeste väljakutega, mis pakuvad inimestele tegevusi ja mis on siis seotud orgaaniliselt selle kergliiklustee külge. Aga nii saab ka nagu linnavalitsus märku anda, et see on tegelikult nagu väärtustatud elukeskkond, et siin tasub elada, et see ei ole nii-öelda kuidagi hävimisele määratud või ka siis nagu getostumisele määratud.
et Eesti elamufondist on 30% niisugustes kivilinnades ja see, et me neile nii vähe tähelepanu oleme pööranud arhitektuurselt, on mõneti kurioosne. Huvitav on see, et selle näituse saaks teha tegelikult iga linna kohta, selle võiks teha sama hästi Tallinna kohta või Narva kohta või Jõgeva kohta. Aga Tartus on ehk siin viimastel aastatel huvi linnaruumi vastu nagu eriti hüppeliselt kasvanud. Siin on väga palju aktiivseid kodanikke, kes kaasa räägivad ja nagu väga suur rõõm on näha, et nende osapoolte vahel, siis nagu linnavalitsuse, arendajate ja kodanike vahel on tekkinud niisugune väga huvitav hea koostöö, niisugune ühtne hingamine ja see ei ole tulnud loomulikult kuidagi valutult, aga niisugused protsessid tegelikult ongi nagu väga õrnad, et nii-öelda kui sa võtad nagu mõned nendest aktiivsetest inimestest, tõstad kuhugi ära, siis see võib nagu niisama ruttu kaduda, kui see tekkiski. Me olime näituse kokku pannud ja siis mõtlesime, et näitusega võiks kaasneda mingisugune trükisaga, et vast ei ole mõtet seda sama näituse materjali nii-öelda uuesti reprodutseerida. Et teeksime nagu niisuguse põneva kaardi linnaruumi kohta, mis tooks just välja nagu selle, kuidas nagu meie arhitektid linnaruumi näeme ja mis on siin nagu põnevat ja väärtuslikku just nagu neid objekte, mida me võiksime ja tahaksime nagu kaasajas välja tuua. Üsna alguses oli selge, et selle ERMi juurde pääsemiseks peab olema ka mingi alternatiivne tee kui ainult Narva maantee. Ja siis vaatasime seda Roosi tänavat, et see toob ju kesklinnast täiesti ERMi ukse ette välja. Ja siis tasapisi panime kokku sellise kontseptsiooni, mille nimeks sai mälumeetrid ja et kuidas seda Roosi tänavat siis ümber sättida selliselt, et ta oleks lühidalt jalakäija eesõigusega tänav. Tänava vasakpool on nii-öelda promenaad, mis kulgeb jalakäijate jaoks katkematult ja takistusteta kogu aeg ühe sama laiana, ühesõnaga juba üle jõe pargist alates kuni ERMi peaukse juurde välja. Seal on eksponeeritud kuidagi suure sellise ajaloolise respektiga kõike seda, mis on seda liikumisteed ümbritsemas. Me näeme seal ilusat Tartu puitarhitektuuri. Me näeme seal tegelikult ka üsna elutruult säilitatud, eksponeeritud nõukogude aegset sõjaväeosa, okastraataeda. Et see tee ise on nagu kulgemine juba läbi ajaloo ja selles mõttes väga hea sissejuhatus kõigele sellele, mis järgnema peaks. Me leiame, et tegemist on sellise teerajajaga, et üha enam võiks omavalitsused eriti linnaruumis siis hakatagi tähelepanu pöörama sellele, et tänavaruum lisaks funktsioonile omab ka esteetikat. Kogu selle tänava siis haljastus või elusosa jätkab mingis mõttes seda ERMi poollooduslikku keskkonda, et taimedel lastakse suhteliselt vabalt kasvada, on istutatud ainult puud, sellised sirges rivis, aga et see väikesed hein nii-öelda lokkab seal ise. Et kui maja saab valmis, siis ta on kohe valmis ja saad sisse kolida ja ta hakkab koos sinuga elama, siis koosluse valmimine võtab aega teinekord aastaid, võib-olla 5 aasta pärast oleks millegi üle siin nagu väga uhke olla. See on selline teistsugune esteetika või ongi see natuke isetekkelisuse esteetika, et on sellised teistsugused mustrid ja vormid ja värvid ka. Laudtee siia kavandamise alguses võib-olla need otsustajatele tundus see mõte veidikene imelik, sellepärast et esiteks ei olda harjunud Võsas nägema midagi sellist, mida võiks esile tõsta ja teiseks samamoodi nende okastraatide ja postide kohta oli vaidlus, et kas see on ikka asi, mida võiks eksponeerida, aga et me sidusime selle nagu ERMiga, et see on ERMi põhimõtteliselt selline mõjutsoon ja kui siit hakkab nii-öelda see väljapanek juba sellest kohast pihta, et siis sa sisened sellesse välja ja sul juba tekib mingisugune eelaimus, et mis koht see ennem oli
ja kuhu see ERM siis nüüd tulnud on uuesti. Aga seda, et see laudtee saab nii populaarseks, nagu ta praegu on saanud, seda ei osanud keegi ette näha. Ja mis näitab ka seda, et teinekord ei olegi palju vaja jälle teha, et teed kuskile, võimaldad ligipääsu ja inimesed tulevad ja hakkavad seda kohta hoopis teistmoodi nägema ja kasutama. Maastikuarhitekti töö, ma arvan, sõltub väga palju sellest eelhäälestusest, et kuidas sa sellele kohale lähened, et kas sa lähed püstitama endale nii-öelda monumenti või sa lähed tegema midagi selle koha heaks või jaoks. Et ma arvan, et see monumendi püstitamine võib-olla jääb siin enamasti kõigil inimestel sinna algusaegadesse, kus sa veel ei ole mõtestanud läbi oma rolli selles mingisuguses protsessis. Aga meie oleme nüüd aastate jooksul võtnud selle eesmärgi, et me tahame teha head asja, mitte väljapaistvat asja ja see teinekord see hea asi ongi selline, et seal on võib-olla väga vähe tehtud või võib-olla pigem tegemata jäetud. Ja paradoksaalselt selle tegemata jätmise põhjendamine ja õigustamine on teinekord palju raskem, kui õigustada näiteks mingit väga kallist disainasja. Aga eks see aastatega see kogemus tuleb ja kui on ees ka toimivad näited, siis on seda muidugi lihtsam teha. Kvaliteetne väliruum on ju ka kõige enne võib-olla siis selle turvalise linna nagu garantii, et ükski turvakaameraga ega ükskõik missugune tehniline vidin ei tee sulle seda linna turvaliseks. Ikka see, kui seal liigub teine inimene, kui sa tead, et seal on kas või ööpäeva ringselt toimub midagi, ja kui väliruum on hea, kui sul on seal hea ja mõnus olla, siis kasutatakse seda ka siis, kui on vihmane või külm. Inimese jaoks on väliruum tema teine kodu, et igaüks tahab kujundada oma toa, oma köögi, oma magamistoa nii mõnusaks, et seal saab puhata. See teadvustamine, et kui me astume majast välja, et ka seal on see ruum, kus me elame. Et see samamoodi võiks olla meile selliseks turgutavaks keskkonnaks. See mõtlemine tahab veel natukene arenemist saada. Võib ka mõtelda niimoodi, et majad on nagu mingisugused objektid sellised ajajões, ajavoolus. Aeg siis neid kulutab, lammutab, muudab, aga nad püsivad ikkagi kuidagi. Siis selle maja puhul võiks küsida nagu filosoofiliselt suisa vastupidi, et mis juhtub majaga, millest pannakse läbi voolama ajavool, milline peaks see maja olema. Kas ta peaks ise olema ambitsioonikas arhitektuur, hästi neutraalne taust millegi jaoks või võib ta ka ise mingit sõnumit tugevalt esitada. Kui me seda asukohta vaatame ja kuidas see kompleks on sinna sisse istutatud, siis ütleks niimoodi, et kindlasti on ka projekti idee autoritel olnud see kindel ambitsioon, et see maja ise peaks ka tugevalt jutustama midagi. Olema üle võib-olla sellistest ühepäeva trendidest. We were looking at the original design when the competition was held in 2006. And it was really clear for me personally that when I saw the GT design, that's so why it's a winner at that time. Because it was so clear, the idea was so simple, and all these smaller sub-ideas, and basically when you come to it, and you see all the transformation of the landscape around, all this presence with the massive roof, when you sort of know what to expect and you find it better than you wanted for me. Tuleb ära märkida see, et selle objekti puhul on väga oluline siis 3 arhitekti idee autori koostöö koos Eesti-poolse toega. Muidu seda esialgune kavand oli DGT poolt tehtud ja nagu konkursi võidutöö,
aga elluviimiseks me aitasime kaasa. Me tegime natuke tehniline osa, et kuidasmoodi sobituda Eesti olukorrale ja nagu seadmistikudele ja reeglile ja normidele. Et seda osa oli meie osa. Aga kui see projekteerimine hakkab rohkem edasi ja edasi, siis et meie osa aina suurenes. Kuna võistlustöös oli näha klaasist fassaad ja siis, et minu arust nagu sellest inimesed mõtlesid, et ERMiks tuleb täitsa klaasist kast. No, kui keegi külastab hoonet väljaspoolt, siis kohe paistabki klaasist fassaad, aga see on niivõrda ekraan. Paris hoone akende arv on nii palju vahendatud, et selleks me pidime mõtlema, et millisesse ruumisse me lubame päike tuleks sisse ja millisesse ruumidesse me ei luba. Aga samal ajal me üritasime säilitada selline läbipaistvus, lisaks, et selline mitmekihilisus. And I think it's not only great as a building now with its current exhibitions, but also as some kind of vehicle for the future, where you can quite easily change the exhibition, change some layouts, put some new ideas inside, so it's quite universal in that sense. Selle maja suuridee kokku sulandumine selle Punaarmee pommitajate maandumis- või tõusurajaga. Me kõik teame seda uhket sissepääsule sellise nool- ja varikatusega. Ja teises otsas, kus ta siis nagu sulandab praktiliselt kokku selle stardirajaga, mis muide on, võtke endale aega. Vaadake ka maja sellest otsas, see on väga hästi õnnestunud ja seistes maja selles otsas võib täiesti ette kujutada seda mürisevate õhuhiiglaste maandumist ja õhku tõusmist. One of the really important things is how it communicates with the landscape, and this somehow tells you the story of maybe Estonian or even wider Eastern countries or Nordic countries historical narrative, I think, in some way. It's difficult to say in advance which buildings, especially from the modern times, will have value, but I think intent of the building, the initial purpose or the idea why it's built, if it's translated into building and if it works and it's quite understandable, that's the ingredient, I would say, that the building will be relevant many years from when it's built. Sellel näitusel on niisugune pikem taustalugu, mis on tegelikult algatatud üldse kuraatorite grupi poolt. Ja kuraatorite grupp, nende poolne niisugune fookus, et seda näitust hakata üldse nagu lahti mõtestama ja mingit pidi süstematiseerima, oli mehe ja naise lugu. Kui selle jõe pealt näitusele hakata üldse sisenema, siis ühel pool on siis meie kaugete hõimlaste naisesindajad, teisel pool on meesesindajad ja selline hästi olulisel kohal just nende rahvaste kultuurides on kas siis nagu meeste tegevused või naiste tegevused ja kohati mehi ei lubata üldse sinna, kus naised mingeid oma asju ajavad ja vastupidi. Lisaks sellele mehe-naise sellisele algimpulsile, kus see asi nagu hakkas rulluma, pidime need rahvad siis süstematiseerima. Me jaotasime need rahvad 4 saali vahel, mis omakorda jaotuvad nagu 4 aastaaja vahel ja 4 kellaaja vahel. Ehk siis inimene, kes siia näitusele tuleb, seda külastama, hakkab läbima niisugust jätkuvat rännakut, mis viib nagu varahommikusest kevadest kuni talveöise
põhja-arktiliste väljadel. Uurilik aja on võetud ette sellise suure pühendumisega ja see tiim, kes sinna taha on kogutud, on tegelikult selline, ma ütleks, korraliku mängufilmi tiimi suurune ja seda on näha ka kokkuvõttes selle töö tulemuses, et maa arhitektuuri ja kultuuri ja kõike seda edasi andev näitus, tal on ikkagi oht minna selliseks kitsiks kätte ja antud juhul olid ka kõik need detailid, oma palkmaja ja selle sisemus ja see elu oli ikkagi antud edasi väga stiilipuhtalt ja maitsekalt. Ja siin on sellised elevust tekitavaid elemente. Siin on see saun kõrval ja siin on just nagu need piiride tunnetamine, et see on nagu naiste temaatiline saun. Siin on naiste viljakus riitust viiakse läbi nagu helifoonina ja siis nii-öelda nagu meestel on võimalik nagu korra sisse piiluda sellesse maailma, kuhu tegelikult autentsel kujul mitte ühtegi meest kunagi ei lubatud. Et siin on võimalik neid piire kombata, samamoodi nagu naistel siis mõnes teises olukorras meeste territooriumil astuda. Näiteks esimeses saalis Komidare taga ei tohtinud mitte kunagi ükski naine käia, sest see oli nagu meeste ala. Tänapäeva näitustel võib-olla pigem eesmärk ongi see, et kui varem võib-olla pandi esemeid vitriinidesse, siis mida aega edasi, seda rohkem näituse läbimine peab olema kogemuslik. Paljud elemendid peavad kindlasti olema vitriinis ja kaitstud, mis on originaalid, aga paljudest asjadest on tehtud just koopiad, just selle nagu eesmärgiga, et neid oleks võimalikult vahetult nagu tunnetada kogu seda atmosfääri. Et võimalik oleks minna nendesse elamutesse sisse, tunnetada seda kõrgust ja ruumi proportsioone ja suhet ja kujutada ette, kuidas need inimesed elasid seal ja kuidas oleks ise elada sellises atmosfääris. Et me oleme nii mõelnud nii sellisele akadeemilisele külastajale kui ka lihtsalt tavakülastajale, et kõik leiavad siit midagi ja siin on tohutult tegelikult nagu infot, millesse ennast kaevata ja uusi asju, mida avastada. Et just, et kõik kogu sa võid lihtsalt tulla siia ja istuda nendes ruumides ja vaadata seda fotofooni ja kuulata seda heli ja saad juba mingi täiesti teise kogemuse. Et me pigem oleme ikkagi üritanud luua sellist näitust, mis nagu ajas nagu kestaks, et ta ei vananeks nii kiiresti, et me ei olegi pannud väga palju rõhku just sellistele ühtsetele lahendustele, et pigem on ikkagi hästi palju erinevaid kihte ja selliseid avastamisruume nagu kõvasti. Mis me nagu kuidagi enda jaoks seadsime esiplaanile oli see, et hästi kuidagi hoidsime seda nagu puhast joont, et kõik, mida me ise siia nagu ehitame ja juurde teeme, oleks väga vaoshoitud koloriidis. Ehk siis kõik need lavastused, kõik need tared on viidud mustvalgesse koloriiti. Nad on üks-ühele nagu võetud üle nagu traditsioonilisest ehitusarhitektuurist, aga nende viimistlus on toodud nagu väga modernseks, tänapäevaseks, et rõhutada inimestele seda erisust, mis tekib siis nagu originaalesemete ja lavastuslike tseenide vahel ja tuues niisugust nagu moodsat vormikeelt nimme sisse, et saunapuud on valatud betoonist ja räästapitsid taredele on tehtud klaasist. Seda metareaalsust või niisugust nagu kunstilist lähenemist sellele ajaloolisele arhitektuurile tuua fookusesse, seda rõhutada, aga samas hästi delikaatselt. Et see detailsus läks lõpuni sinnamaani, et isegi oli toodud ühes ruumis ruumitemperaatuur paar kraadi allapoole, et anda edasi jaheda kliima tunnet. Et jällegi väga väike nüanss, aga see tähendab, kui lõpuni ikkagi mõeldi seda.
ma arvan, et näituse puhul minu jaoks kõige üllatavam olukord või niisugune situatsioon oli see tegelikult, kui me olime siin lõpufaasis ja panime paika valgusteid ja kuidas siis hakkas nagu kõik see fotopanoraam ja kõik see meeleolu, mis me olime tahtnud luua nendes erinevates saalides, et just need hommik ja keskpäev ja õhtu ja öö, et kuidas need hakkasid just siis tööle, kui sa paned selle viimase nagu valgustuse kihi nagu veel peale ja muidugi ka see helifoon tegelikult, mis on nagu niisugune lisakiht, et mis tekitab ka just selle, kuidagi see keskkond ja meeleolu just läks nagu elama. Ja kui istuda nüüd kas või komitaare ette maha, lihtsalt kuulata seda heli, siis ühel hetkel kaotab see niisugune vajadus nagu pidevalt uut infot saada ära ja hakkab tekkima see samastumine selle ruumiga ja selle sama hütiga, mis seal selja taga on ja siis hakkab nagu tekkima vaikselt see mõistmine, et miks on pandud kuskile mingid peremärgid ja kuhu on pandud puumärgid ja kuidas need inimesed suhtlesid oma vahel. Et ühest küljest on mees ja naine eraldi ja teisest küljest me oleme kõik üks tervik siin maa peal.